Ассалаум алейкум, достар, сіздермен бірге Алик кезіп, бүгін біздер The Long Dark деген ойында ойнайтын боламыз. Я, достар, бұл ойын, мықты ойын өзіме ұнады, сіздерге де ұнайды деген ойдамыз. Сондықтан, достар, давайте лайктарыңызды міндетті түрде басып, каналға тіркеліңіздер. Бұл ойын, былай айтқанда, қыстың күні өмір сүру керек, достар. Орманда, айдалада, әр жерде жүреміз, тау тасты кесеміз. Короче, деген бұл жақта қорқынышты жыртқыш жануарлар да бар. Сондықтан ойынды до конца көреміз, достар. Давайте лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліп отырыңыздар. Бұл ұзақ болуы мүмкін. Так, былай алып алуға болады екен. Короче, достар, желдің, аяздың дауысын тыңдап тұрған шығарсыздар. Дала өте салқын, уже бізге деген мынаны қосуымыз керек. Так, от жағамыз қазір. Вот, вот жағып жатырмыз, қазір кішкене жылынып аламыз, и сосын сыртқа шығатын боламыз. Бұл ойын өте-өте, достар, сіздерге ұнайды. Сондықтан до конца көреміз, ары қарай сосын өзіміз өмір сүріп көреміз. Бұл қазір миссиясын орындап жатырмын мен, достар. Қазір миссиясына өтеміз, и содан кейін ары қарай. Так, міне, о, енді бізге жаңа тапсырма, ол ангардың ішін қара дейді. Қараңдаршы, достар, кәдімгі графиканы бәріне дейін алып қойған мына печ. Короче, 59 минут ішінде жанып тұрады. Және де 6 градусқа қазір жылыды, 58 минут қалды. Уже осылай уақыты бар екен. Мен, достар, неге төбеде отырмын десеңіздер, төменде қараңыздар, индикатор бар. Бұл жерде біріншісі, яғни менің тоңғаным, градусниктің сөйлеп тұр, ғане толып жатыр енді, қараңыздар. Екіншісі көз ұйқысы келгені, үшіншісі су, төртіншісі тамақ, достар. Түсінікті ғой, асқазанымыз. Енді бізге ангарды қара дейді. Қазір біз, ой, да жер салқынай. Қараңдаршы, уже ысының бір несі көтеріліп отыр жоғарыға. Қараңдаршы, әдемі істеп қойған. Қара, жақындаймын мен, қасына тұрсам, мен, қараңдар, екеуі болады екен мынау қызсып, үшеуі болуы да мүмкін кейде. Қараңдар, алыстаймын. Біреуге қазақ болды. Вообще алыстасам, кәдімгі мен тоңып бастаймын мына жерде. Ангардың ішін ақтар дейді ғой. Короче, ангардың ішінде туалет бар, газета керек болады, себебі деген, эй, ана зат, мына отыр туалетке керек емес ол. Просто ана жағуға керек дегенім ғой. Ойлап қалмаңыздар. Так, раковинада су жоқ. Мына жерде дым жоқ туалетте. Так, басқа не қараймыз бұл жерден? Үстіне газета тұрған жоқ па? Давай, ұйықтайық. О, бір соғып жатыр бізге. Так. Қайда. Ана өшіп қалды ғой, е-мое. Бірақ жып-жылы болып жатыр екенбіз. Телефонды алайық, достар, ал. Jack Rabbit Remote Transport. Миссиясы, достар, астынан оқып отырыңыздар. Я сказала, и сидит дома, сказала. Well, slow down, boy. What are you talking about? It's okay, Maureen. I've got it from here. Hello, Will. What are you doing here? It's been a while, I know. Yeah. Years. Мен танымадым, достар, мынаған. I know. Может, бұрынғы серияларында бар ма екен? And I wouldn't be here if it weren't important. О, аптечка, тамақ па? What brings you? Пицца ма? I mean, are you sick? No, not me. But I need to get to someone who is. Right. So you're still a doctor. Сендердің сюжеттерін қарап отырамын ба? Мен давай арыстан, аю мен, түлкі мен, қасқыр мен қырылғым келіп тұр. Болшы. Why are you here? What will be? Ой, достар, мынау кетіп бара тұр ғой, көмектеспесең деп. Why do I have a feeling you're not talking about the way? Әлімі жуатыр, әлімі жуатыр. Because I'm not. Давай, кетсең кетші. Біз өзіміз ангарда жүре тұрамыз, салқын. Throw your bags in the plane. Тәшесім көбі самолет. Мә, кетейін деп отырық, достар, ал. Йо-майо, әйел адам қалай деп көндіреді, а? Не деген жандар олар. Так, короче, самолетпен ұшайын деп жатырық, мынандай погодада. Йо-майо, маған ұшыртып қоймаса жақсы, әйтеуімін қопырап. Шынымен ба не? Мынан аламын. Аптечка алам. Ой, мен бәрін алам мен. Салмақ-палмақ қарамайын, көтереді шығар самолет. Маған керек заттың бәрін аламын, мына кубалы кілт-білт бәрі керек маған. Короче, достар, Астридтің құралдарын, жүктерін салатын боламыз. Бұл жерде тек Астридтің жүгі мынау ғой. Мынаны аламыз, и мыналар менің қалтамдағылар ғой. Ал мыналарды да былай салуға болады. А, мынау 5 килограмм екен.
Так, мынаны да салып қояйын. Ойбай, 10 килограмм болды. Мына тек 15 килограмм көтерем ме? Онда былай қоя қояйын. Болды ғой. Так, салынды ғой. Салдым ғой, да? Так, ішін қараймыз. Иә. Салдым. А, мына Астридтің рюкзагы қалып қойды. Ой, кешірерсің. Ал, болды ал. Ой, қолыңа ұстап қойсаң да болмай ма? Ал, енді достар, возьмите парку дейді. Парку деген ол ма? Парк дейді Маккензи. О, достар, ұшайын деп жа. Мә, ұшып бара жатыр. Еу, мынандай погода қазір, мына төңкеріле ма бірдеңе істейтін шығар достар. Короче, достар, бұл екеуін жаңа тыңдап отырсам, көп білетін шығар, мен білмейді екенмін. Бұл әйелі сияқты, бұрын ажырасып кеткен сияқты екеуі. Себебі деген жаңа мына қыз мына жігітке сенің сақинаң қайда дейді да, қолындағы сақинаң. И ол ұмытып кеттім бірдеңе деп жатыр. Ал қыз айтады да, ал мен болсам өзім сақинамды әлі де тағып жүрмін дейді. Қолын көрсетті да, жаңа әне қолында сақина тұр. Так, достар, қараңдар, бірдеңе басталды. Бұл жаман дейді, не болды дейді? Электричество пропала дейді. О, достар, міне. Йо-майо, ал, крушение болайын деп атыр. Кетті ал. Йо-майо. Ал, енді қызық басталды, достар, міне. Ой, басымай, басымай деп атыр ғой. Ой, бай-ай. Әйте, аман қалыпты, Астрид дейді. А, қолына кіріп кеткен бе еще? Йо-майо. Алып тұрса енді. Ұша. Астрид дейді, жа, қыз ғой. Жоқ, қайда ол, тірі ме? Кәз, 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 кәз. Must have gone right through the windshield. Йо-майо. Мә, самолет түбеде ме не? Йо-майо. Ну, почти. Мына жақпен жүру керек бізге. Так, мен мынандай заттар жинап алайын, қазір бізге қарнымыз ашады. Біздер мына жердеміз. Енді бізге не істеу керек? Бізге факел қосу керек. Давай, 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 давай. Тез-тез отты жағамыз. Еще іздеуіміз керек қой біздер деген. Йо-майо. Так, отты жағып демалып аламыз. Давай, давай, жан, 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 жан. Тез-тез, тез-тез, бауырым, жан. Мен тоңып атырмын, достар. Давай, давай, отты жағамыз. Так, енді. Мына жерге отындарды күшейтеміз. Вот, достар, 4 сағатқа жететінде от жағып қойдық. Мә, біздің қол-аяқтарымыз бәрі сынып жатыр екен ғой. Так, енді бізге не керек? Бізге вода дайындау жасау керекпіз. Міне, қардан, короче, су қайнатып қоямыз. Еще біздің қарнымыз ашып тұр, мен кішкене не қылып алайын, жылынып алғасын, мына бір жерлерде бірдеңелерді іздеп көреміз қазір. Тағы да бар сияқты, 26 градус болып, мына жер ысып жатыр. Е, бауырым, сен де кешірсе, өлген адам екенсің, мен сен жылынып атсың ба деп, жылтып атырмын ба деп атсам, мына қызыл заттар не екен, алынбайды екен. Так, мына жерге ұйықтауға болады. Ұйықтасақ біздің қарнымыз ашық болады, достар. Ұйықтамауымыз керек. Еще қазір бізде бинт керек. Бинт жасау керек. Ол үшін бізге міне былай бинтті жасап аламыз. 2-2-ден желдің дауысын қарашы, мен кәдімгідей шынайы өмірде қалып қойған сияқты болып тұрмын ғой. Енді біздер енді инвентардан 2 бинтті аламыз да қай жеріміз жөндейміз. Біз давай қолымызды емдейік бірінші. Қолымызды емдейік, сосын аяғымызды емдейік, давай. Вот, аяғымызды емдедік. Так, жылынып жатырмын, жылынып жатырмын. Мына салқынмен енді тез-тез барып келейін. Так, ағаштарды алуымыз керек. Бұл от жағуға бізге өте керек. Йо-май, желдің ұйтқуын қараңдаршы, достар. Дым естілмейді дауыстан. Тек жел. Бұл жақта еще аңдар бар. Әртүрлі. Ертең біздер қарлық қаламыз ғой мына жерде деген. Достар, соңына дейін осы ойынды көреміз десеңдер, смел лайктарыңызды басыңыздар. Давайте, достар, давайте, тез-тез лайктарыңыз басып отырыңыздар. Мен до конца ойна десеңіздер, осы миссиясын аяқтаймын. Так, о, мына жерде ящик жатыр екен. Мына жерден, короче, не аламыз? Мен сразу тоңып қалдым, базар жоқ. О, кітаптар. Бұнда жағы жіберуге болады, қазір қараған, қақайған боранда. Адам деген кітап оқиды дейсің ба? Мына ящикте де жаңа ағаштар бар. О, мынаның ішінде кім бар? Давай, давай, тексер, тексер, тексер. Опана. О, ішетін бір сушняк тауып алдым. Давай, давай, кеттік, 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 кеттік. Тоңамыз біз. Тоңсақ жизіміз азая береді біздің. Ух, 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 жылынып алайын. Так, енді
Су қайнап жатыр. Су қайнайын дегенше мен ұйықтап алайын достар. Демалып алайын, күндіз болсын еще. Мен жып-жылы болып жататын сияқтымын. Қазір көреміз. А, таң басы саған жылы. Пустая банка дейді. Ё-майо. Мен бірақ демалдым, бірақ су ішкім келіп тұр. Енді сен мен бекер ұйықтадым ба дедім ғой. Ойбу. Костер жағу керек енді бізге тағы. Костер, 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 давай. Не, ақ жаққа жағайықшы кішкене. Ыссы болсын. Ё-майо, достар, қараңдар. Бірақ ұйықтамасам болмайды деді. Ұйықтауым керек маған. Міндетті түрде ұйықтау керек. Салқын өте қатты. Даланы көрдіңіздер ғой. Құрттай шықсам болды. Тоңып кәдімгідей дірілдеп қалып тұрмын ғой. Ана банкінің қазір суды қайтадан қайнатамыз. Оны кеуіп кеткен ғой, қайнап қайнап. Так, мына жерге не қыламыз? Қосамыз мынаны. Градусын 4 сағат қосылды. Так, енді готовить. Мына жерде банка, санка сондай зат алу керек. Сол кезде ертең ет пісіреміз, ананы пісіреміз, мынаны пісіреміз. Солай, короче. Так, мына суды дайындап қояйын. Мен жылынып алайын. Қарнымды ашып жатыр. А, менде мана бірдеңе бар еді ғой менің инвентарымда. Напитка бар ғой. Так, кеттік. Ішіп көрейік. 250 грамм дей ма? А, 0,25 грамм да, иә. Так, іштім. Қарныма құртта қандай болып барды ма ол? Ё-май, маған тамақ керек қой. Етің қайда е сеніңе? Етің жей салайыншы. Етің жеп кетті ма біреу? Менің алдымда біреу келіп кеткен болып тұр ғой. Так, мен қазір далаға шықсам қатты тез-тез тоңамын. Мына ішін көрейік, қазір іші 26 градус, шып жылы. Міне бір затты кетіру керек. Если она останется низкой, наступит переохлаждение. Найдите какое-нибудь теплое место, прежде чем наступит переохлаждение. Ма, бірдеңе дейді. Короче, осы жерде отыр деп тұр ғой маған кішкене. Денең жылынсын дейді. Денем жылынам дегенше мен қарным ашады қазір. Не деген мынау қызықты ойын. Так, жоғарыға қарай көтерілуіміз керек қазір. Біз еще мына тапсырма сондай. А, міне, риск переохлаждения, короче, емделді деп жазылды. Аха. Енді қазір мен кішкене отыра тұрайын, 28 градус болды. Кішкене отыра тұрайын, су қайнайды қазір. А, снег. Короче, қар еруіне 3 минут қалды деп тұр. Ергеннен кейін ол тағы да 15 минуттан кейін қайнайды. 15 минуттан кейін ол қатты қайнайды, сосын сарқып қалған ғой мана мен ұйықтап қалғанда. Так, 3 есе жылынып жатырмын мен достар, қараңдаршы, кәдімгідей 3 есе жылынып жатырмын. Қазір жылынсын до конца. Су ішкісі келіп тұр жаңа мен, короче, сушнякпен енді бірдеңе қыла тұрдым. Міне біреуді енді алу керекпіз ғой. Закипание, міне достар, қайнаған судың қайнағанын күтейікші. Судың қайнағанын күтейік, отыра тұрайық кішкене, аяғымызда жазылсын, бәрі нормально болсын. Так, бізде болезнь нет, ауырып жатқан жоқ аяқ қолымыз, тек просто киіміміз тар. Тар дегенде қалай, киіміміз біздің жұқа. Жұқа. Енді осы киімді біздер ремонт жасасақ, ремонт жасалмайды да бізге. Ремонт жасалмайды достар. Киімімізге куртка керек бізге деген. Так, су қайнасын, сосын біз шығатын боламыз ары қарай. Оған дейміз қарнымыз ашып қалмай ма екен? Мына суды қалбырдақ кетуіміз керек. Ё-майо. Қайдап жатыр достар, дауыс естіліп жатыр, қараңдаршы. Ха, күшті қылып шығарған ойында. Базар жоқ, вот выживание деген осы достар. Так, қайнауына 7 минут қалды дейді, бірақ тез-тез өтеді, 7 минут, 7 секунд сияқты, әне 6 болды уже. Так, кішкене күте тұрамыз. Қайнаған еще біздің жылынып жатыр, от души жылынып жатыр, қараңдар, толып қалды уже. 5 минут қалды, бірақ қарнымыз ашып бара жатыр. Бізге тамақ керек, достар, тамақ. Қайдан табамыз, мына жақта ештеңе жоқ қой, самолеттегі жаңа заттарымыз да жоқ, инвентарда дым жоқ, достар, қараңдаршы, мына жерде тамақ бар ма, айтыңдаршы. Тамақ жоқ, бізде пышақ бар әйтеуір. Ана қолымызға кірген ғой басында. Міне тамақта дым жоқ шетінде. Мына су бар, короче. О, алайын мына суды. Так, ой, мына ұйықта деп тұр ғой. Так, суды аламыз. Возьми. Вот пустая банкада аламыз. Кеттік достар, толды бізде. Ары қарай жүгіреміз. Давай, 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 давай. Енді тоңып бастаймыз достар, қараңдар, екі есе тоңып жатырмыз. Бізге енді мына жаққа қарай бару керекпіз. Наверное, так можно туда мінуге болатын шығар дейді. Давай, мәтпор, тез-тез, бауырым, бұл, тоңасың қазір, әне, тоңып жатсың уже. Тез-тез, жарық барында кетіп қалайық. О, үстінде жеміс жидектер бар, ой, молодец, шықтың ғой, молодец.
Жемшидектер бар, жеуге бола ма? Так. Наберите плодов, шпионка заведет чай. А, чайга қосып ішесің дейді. Так, енді қайда, мына жемшидектер. Та, біреу алып алайық. Менде уақыт жоқ. Алып тұратын. Ары қарай тағы да. О, міне-міне міну керек. Давай, давай. Бауыр құлақ болып қазір аяқ қолын сындырма. Астында бит те жоқ, трапка те жоқ, дым да жоқ. Короче, тек саған жоғары қарай міне беру керексің ғой. Так, міне берген сайын міне бір заттар шыға береді екен. Ол әдейі біздің уақытымызды алу үшін істеп қойғаны. Бізге қажет емес. Давай, мына жаққа шығуымыз керек. Давай, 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 давай. Давай, бауырым. Көтеріл. Красавчик, давай. Опана, молодец. Наконец ты. Так, енді, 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 қайда? О, самолеттің мына жақта бірдеңелер жатыр ғой. Ё-моё, давай, асқазан екі есе қарын ашып жатыр. О, самолетті қараңдар, ағашқа соғылып қалған. Қыз қайда сонда? Астрид қайда? Астрид пе? Гастрид пе? Так, Астрид қой, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Но секре алмайды достар еще. Ё-моё, қыз қайда кетіп қалған? О, киім. О, міне Астридтің заттары мынау. Анағы сөмкелері ғой. Коды бар еще. Аш ішінде не бар екен, а? Тамақ бар ма екен? Жабық достар, іші жабық. Бұл енді қыздың өзі қайда? Қыздың өзі былай тұрсын қазір мен. О, рюкзактарын қарайыншы, тексеріп көрейінші ішінде. О, шоколад. Тағы не бар? Дым жоқ па? Так, о, менде тамақ бірдеңе бар сияқты ғой. О, шоколад. Достар, қарын кішкене толып жатыр. Суды да ішіп жіберейік. Барып тұрсын. О, міне шөлдік қалған екенбіз ғой еще. Қыстың күні ненің шөлі мынада? Бір литр суды ішіп тастады. 0,5 литрді, короче. Так. Әй. Ішінде ешкім жоқ қонан. Так, іздеу керек мына жерде. О, міне, міне, міне. Жемшидек. Так. Мынандай. Ағаштар бәрін алып алайық. Так, осы бір жерде бір шығатын жері бар, достар. Міне ағаш өсіп тұр ғой. А, былай шығады дейсіш. Йо, неге миыма келмей тұр менің. Әңгін ағашты тексереміз. Ешіктің ішінде не бар екен? Түн батайын деп жатыр достар. Түн жоқ па? Екі ағаш тапты ішінен. Қыз қайда кетіп қалған сонда? Осы жақтарда үй болып тұр ғой сонда. Хм. Маған да қызық болып тұр. Сізге де қызық болып тұрған шығар. Қыз бір жаққа кетіп қалған. Бірақ чемодан тастап кеткен, өзі қансырап бір жаққа кеткен ғой мына жаққа қарай. Енді қазір бізге қасқыр аю паюлар кездесуі мүмкін. Абай болуымыз керек бізде. А, қоян екен ғой, шошып кеттім ғой. Ё-моё, қасқыр шығар деп. Так, енді бізде мылтық та жоқ. Мына жерде о, тас бар екен. Тастарды алып алайық, лақтырамыз ғой. Короче, қолымызға ұстап жүрейік. Вот. Лақтыруға болады, мерген деп лақтыруға болады. Қоян жүр достар ана жерде. Ана жерде біреу жатыр ғой. О, қоян. О, дәл тигіздім достар. Эй. О, дәл тигіздім. Мерген екенмін ғой мені. Өлтір. Ұстанам. Е, мені. Қалай қалай өліп кетті? Қоян берген. Оңбаған. Так. Тасым қайда? Давай, давай, лақтыр, лақтыр, лақтыр. Астрид, қайдасың? Астрид. Қасқыр. Қасқырға тимесін оны. О-о-о, қоян істей алмай қалдым. Қап, оңбаған ай, қоян ай, а? Кел әтіп, кел әтіп, кел әтіп, қараңды. Қасқыр жүрген өзі. О-о-о, волк дейді оған. Старайтесь, не... А, көзіне көрінбе дейді. Ұста. Өбе, дауыс шыман екен. Ё-моё, достар, надан қалай өтем енді мен, қасқырдан. Айналып өтейін енді. Ойбай, дауыс шыман екен. А, бір аң жеп жатыр. Қарның тоқ па? Дәй қасқыр, молодец, қарның тоқ па, жей бер. Мен жеде жеп не қыласың, кәрі қақпасын мен. Өзім өлуге аз қалдым. Денем сүйектері мұздап кеткен, иттері деген кәм үсік болған. Не істейсің мен же? Өзіңмен өзің тұра бер, смело. Тек мен просто мына жаққа қарай бара берейін. Жай мен көрінген жоқпын көзіне. Көрінсе тістейді екен достар, қуалайды. О. Looks like some kind of radio tower. Радио вишка екен. Must be closer to civilization. Ага, мына жерде түсу керек қой енді. Давай түс. Сонда ана Астрид қайда кетіп қалған е? Ё-моё, мен соны түсінбедім е? My fingers feel numb. Мына жақта кілең тастан басқа дым жоқ те. Қоянға қалай тигізгенімді көрдіңдер ма? Қоян ұстаймын мен қалайды. Берген.
Ой, тиме қалды. Тиме қалды. Ой, лақтырмам. Үлдекен лақтыр жүргеніз. Так, енді радио үшке қалай мінеміз. Йо-майо, біз деген кәм далада қалдық қо. Мына жаққа қарай жүр деп тұр қояндар. Ох, тас. Тас, давай. Ашып кетті. Давай, мына жаққа бар. О! Ай-ай, құттай қалды тұсар тиюге. Ай, маңдайыма тиіп кетер. Радио үшке. Өлтір, ұста тиіп аяқпен. О, кете берсін. Әне біреу отыр. Уф. Уф. Мынау кім достар? Біреу отыр ғой мына жерде. Әу. А, өліп қалған достар. Отлично, город дейді. Ооо, қала, қала, қала. Мынаның ішінде дым жоқ та. Е-мае, ооо, ауыл тауып алдым достар. Мына жақта мылтық бәрі болады енді. Кеттік достар. Е-мае. Смело. Давай, давай, мынақтан секіре аласың ба? Былай түсу керексің ба? Мынау құрттай бір жерден құлап кетесің ғой. Аяғы сынады, қолы сынады сондай. Ол үшін емделу керек. Мен уже тоңып жатырмын. Давай, давай, үйге дейін шыдайық енді тездет. Жүгір, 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 жүгір. Хотя бір үйге барып, ошақ жағып, әйтеуір күн көрерміз. Бұл жақта қазір кастрюль, мастрюль бәрін тауып алуға болады. Осы жерде. Дым дейді. О, мына үйде адам бар. Кет, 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 кет. Сол үйге барамыз. Мына үйлерді артынан тексереміз осы. Ке сол үйге барайық, мен жүгіре алмай қалдым уже. Міне, өлейін деп жатырмын. Эй! Кім бар? Мә, мына жақта өлтіріп кетті ғой біреуді. Ану. О, балта тауып алған соң ғой. Тексерейік, дым жоқ екен қасқа. Өлтіріп шешіндіріп, бәрін тонап кеткен ғой. Мына үйде кім бар екен? Ей, кім бар үйде? Ашың ай! Ошіне кіріп кеттім. Кіріп кеттім, походу. Hello? Эй! Anybody here? Біреу бар ма? Бет жанбай ма? Ух! Ай! Бір ұң-ұң дейді. Эй! Шал! Hey! Мылтығын маған бер! Wake up! Қорқып отыр, ей ат. Holy shit. Wait. Hold your fire. Ей, атпа құрсын өзім. А, кемпір қоны. Атай дейді, тет дейді. Okay, okay. Just take it easy. Why are you here? Сен мұнда не істеп жүрсің? I saw the smoke from your chimney. Outsider. What? Thought so. Mainlander. Әйтеуір, достар, мына мылтықты маған береді ғой, явно, енді біздің мылтығымыз бар, достар, келесіде, бақ-бақ, атамыз ғой бәрін. My plane, I crashed in the mountain. Әне, крушинегі, мен самолетім ол, үсті дейді, кәрі крушинегі ол, дейді. А, бейті өткізе беру көт екен ғой, ооо. Өткізе көт, так. Кто ты, дейді? Ружи. Горд, дейді. Кто ты иди? Ружи ма? Горд па? Ё-моё. Ружи ты. Ина, кстати, Маккензи зовут. Ал сен? Бірдің, бірдің, бірдің. Ой, мала осырай мажит. Я Горд. Пек завершене. Мылтығын бер енді маған. Серая ма. Мылтығын бері ғой маған енді. Берші мылтығынды енді. Мен енді не істейм мен мына жерде? Мә! Ат жібермесіні. Мына түсіме тек пакетімді ал. Мә, әжей! Мына көріп тұрсың ба? Көзің көріп кетеді. Мылтыққа ауыстырам. Тек, мына өліп қалған ба бірдеңе ойдым. Ой, тоңып отырмын мен. А, дейінделді дейік. Ааа, екінші этажына барайық. Оның мылтығы бар екен, базар жоқ. Ойбай, я қап қараңғы. Үйдің шып жылы екен бірақ. Кітаптарын бәрін алып кетейік. Кітаптарын алып кетейік, бәрін алып кетейік. Карта тауып алдым ба, мен еші. Мен мына жақта жүрмін, қараңдар, достар. Қаншама жер бар мына жерде. Йо-майо.
Мынау өте қызықты бөлім болады, достар. Давайте соңдан, достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге оған Алик Кизет. Келесі кездескенше, достар.